Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen i Tuhan. Bahan khotbahta wari Minggu 10 Januari 2021, Minggu si pemena kenca Epipanias, ibuat i bas Kitab Masmur 29 ayat 1 seh 11, bagenda nina Kata Dibata. Sora Tuhan i bas angin kalisungsung. Masmur Daud. Pujilah Tuhan, o si nasa nggeluh i Surga, pujilah kemulian ras kuasaNa. Pujilah gelar Tuhan si mulia, erjimpuh i adep-adepen si badia, tupung si icidahkenNa bana. Sora Tuhan erlenggur i babo lawit, soraNa ergeruhguh i datas lau, sora Tuhan dem gegeh, sora Tuhan dem kuasa, sora Tuhan menggelken batang-batang kayu, aminna pe batang cemara Lebanon. Deleng Libanon lompat-lompat ibahanna, desken anak lembu, deleng Hermon mengkat-engkat desken anak banteng. Sora Tuhan erbanca kilap erkinar, sora Tuhan erbanca taneh mesawang ngugur-ugur, gurun Kades ibahanna mundu-undu. Sora Tuhan ngugur batang kayu i kerangen, erbahanca bulung-bulung nartaren. I bas rumah Dibata bangsaNa ersurak, "Permuliakenlah Dibata." Tuhan erkuasa i babo banjir si mbelin, Ia si merentah rasa lalap, seh rasa lalap. Tuhanlah si mere gegeh man bangsaNa, mereken dame arah pasu-pasuNa. Sehna i jenda, temata e me, "Pujilah kemulian ras kuasa Tuhan." Kekelengen i Tuhan, i bas Masmur 29 enda, Daud ngidah kemulian ras kuasa Tuhan arah tinepana, e me arah angin kalisungsung. Adi i bas Alkitab bahasa Indonesia, angin kalisungsung enda ikataken badai. Janah ibenaken Daud alu seruan, "Pujilah Tuhan, o si nasa nggeluh i Surga." Adi bas bahasa aslina ikataken Bene Elim, berarti ertina anak-anak Tuhan. Jadi seruan enda si maksudken e me man kerina bangsa Israel, termasuk pe kerina penghuni i Surga, termasuk malekat-malekat. Intina, kerina anak-anak Tuhan wajib muji Tuhan. Adina sinen i bas ayat 3 seh ku bas ayat 9, maka lit pitu kali frasa sora Tuhan. Kata sora Tuhan enda e me encidahken kerna kemulian ras kuasa Tuhan arah badai atau arah angin kalisungsung ndai. Janah perlu sipahami bahwa sora Tuhan enda labo nuriken rawa Tuhan ia, tapi justru nggambarken kerna keagungen ras kuasa Tuhan si ibahanNa arah angin kalisungsung e, atau arah badai e. Jenari, sora Tuhan enda pe hanya bagian dari kekuasaan Tuhan. Sora Tuhan dah kam labo banci siidah alu matata, ras siidah arah dampak sora Tuhan e. Kai dampak daripada sora Tuhan? Nuriken kerna kemahakuasaan Tuhan atau kedahsyatenNa. Iidah arah kuasa Tuhan si erbanca ergeruhguh atau goncang kerina si lit i bas unsur-unsur i doni enda. Si pemena, adina sinen i bas ayat 3, maka sora Tuhan erlenggur i babo lawit. Jadi i bas lawit nari, Tuhan ncidahken kuasaNa. I bas ayat 4, sora Tuhan dem gegeh ras dem kuasa. I bas ayat 5, maka sora Tuhan e erbanca batang-batang kayu pengel. Aminna pe batang cemara Lebanon si cukup kuat ia, tapi e pe penggal. I bas ayat 6, makana deleng-deleng pe lompat-lompat ibahanna, desken anak lembu. Bahken deleng Hermon sekali pe mengkat-engkat, desken anak banteng. Jenari bas ayat 7, sora Tuhan erbanca kilap erkinar. I bas ayat 8, sora Tuhan erbanca taneh mesawang, mugur-ugur, gurun Kades pe ibahanna mundu-undu. E makana i bas ayat 9, sora Tuhan pe erbahanca bulung-bulung batang kayu i kerangen nartar. Janah enda labo nuriken kerna kinirawan Tuhan, tapi nuriken kemahakuasaan Tuhan. Jadi, ibahan Daud kerna kata penutup penggambarenna kerna Tuhan, si pemena e me Tuhan dem alu kuasa. Si peduaken, Tuhan merentah rasa lalap. Si peteluken, Tuhan mere gegeh man bangsana. Si peempatken, Tuhan mereken dame arah pasu-pasuna. Bahan khotbahta enda ngingetken kita, gelah siidah min kemulian ras kuasa Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Kenca siidah kuasa Tuhan ras kemulianNa e, em erbanca kita mehamat, em erbanca kita muji Tuhan, em erbanca kita erkiniteken, em erbanca kita erkemalangen, ras em erbahanca kita erpengendes man Dibata. Minggu enda igelari Minggu kenca Epipanias. I bas Minggu Epipanias, bahwa kita enggo ngidah Tuhan ncidahken keleng ateNa arah kerehen Kristus ku tengah-tengah doni enda. Kenca Epipanias enda, uga dage kita merespon kerna kekelengen Tuhan e i bas kegeluhenta? Ope denga sibahas uga kin seharusna biakta, maka sinen lebe i bas ogenta, Markus 1 ayat 4 seh 11. I bas Markus 1 ayat 4 seh 11 ikataken bahwa kuasa Tuhan ngelebihi kerina si nasa lit i bas doni enda. Alu katana, ntah pe alu firman, Tuhan nepa doni enda arah la erbentuk atau kosong, jadi kerina lit i bas teratur kerina ciptaan bas tengah-tengah doni enda. Si peduaken, Tuhan la hanya terjeng nepa doni enda alu mehuli alu teratur, tapi pe mereken keselamaten si tuhu-tuhu man manusia, e me arah kerehen Kristus ku tengah-tengah doni enda nebusi dosa manusia. Si peteluken, waktu Johanes Peridiken nehken berita pertobaten, nterem kal kalak si tek nandangi Kristus, ras nterem iperidiken Yohanes i bas gelar Tuhan Yesus. E maka arah teks khotbah bage pe teks ogenta, dua hal penting i bas kegeluhenta e me pertobaten ras tek man Tuhan. Temata ndai e me pujilah kemulian ras kuasa Tuhan. I bas teologi Calvin, salah sada teologina nuriken Soli Deo Gloria, ertina kerinana guna kemulian Dibata. Maksudna bahwa tujuan utama Tuhan i bas nepa doni enda, bage pe nepa manusia, e me gelahna banci sipuji ras sipermuliaken gelar Dibata. Arah ja kita mpermuliaken gelar Tuhan, e me arah penembahenta man Dibata, arah puji-pujinta man Dibata. Jadi, mpermuliaken Tuhan berkaitan ras hidup baru. Adi hidup baru, berarti litna pembaharuan hidup, tiap wari tambah ulina. Bage pe kiniteken, tambah wari, tambah gegehna kinitekenta. Janah i bas kegeluhenta ncidahken mpermuliaken Tuhan, maka pedoman bas kegeluhenta tentuna Pustaka Si Badia. Ras mpermuliaken Dibata pe ningen e litna kepedulian terhadap ciptaan-ciptaan si deban. Jadi, arah si idah uga ndai kemahakuasan ras kemulian Tuhan, tentuna e me erbahanca pe ndalani kegeluhen enda harus kita penuh dengan rasa optimis. La perlu ragu-ragu, aminna pe lit tantangen, lit kebiaren si man hadapen, bagi ikataken ndai i bas invokasiota Matius 8 ayat 26, waktu ajar-ajarna e mbiar angin meter, kataken Yesus, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu," nina Yesus. Jenari nina Jesus, isergangna angin meter ndai ras galumbang ndai, e maka seh kal tenengna. Bage me kekuasaan Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Perlu kal kesadaren i bas kita bahwa Tuhan e, e me si mada kuasa. Tuhan e tetap erkeleng ate man banta. Jadi, ngasup min kita nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Ula kita sempat ndabuh ku bas penembahen dibata-dibata si deban, ola kari muji ras mpermuliaken dibata-dibata si deban kita. Tentuna adina bage perlakuanta, maka kita jadi imbang Dibata. Alu bage kekelengen Tuhan, nggeluhlah kita i bas teruh ras kuasa kemulian Dibata, gelahna ngasup kita ncidahken kegeluhenta, kegeluhen si dem kepatuhen man Dibata, bage pe meteruk ukur, ras banci engkelengi temanta manusia, bage pe mpekena-kena si lit i bas tengah-tengah doni enda. Alu bage, bagi ikataken ndai i bas ayat 11 ndai, bahwa Tuhan e pasti mereken gegeh man banta, jenari mereken dame arah pasu-pasuna man banta kerinana. Enda banci isehken kami bujur, Tuhan si masu-masu. Shalom.